News Extra, bonswar. Dan progranm ozordi, nou pou vwar deratizasyon, nou pou osi konn rapor fiti, e nou pou osi vwar ki klinik lizye pe fer an se ki konsern katarak. Nou konmans progranm avek deratizasyon kot Fondasyon Zil Sesel, SIF, in vin avek en progranm pou touy lera e elimin sat lo zil Aldabra. Sa proze i ekspekte al pour 3 an. Zofisye lasyans ek konservasyon kot SIF i dir ki sa proze pou ede protez lekosistenm Aldabra. I enportan, non, me depi Desanm 2023, SIF in konmans en letid fezabilite pour ki nou apel li RACE, savedir Rat and Cat Eradication. An Kreol, nou pe deratiz Aldabra e nou osi pou kontrol sat. Zot in advertise lo konsernan zot pe rod volonter, ki mannyer sa pe deroule, eski bann targeted volunteers zot ti pe rode? E nou fer ladvertisman pour nou kapab ganny bann zofisye proze pour travay lo Aldabra li menm, pour ede avek sa letid fezibilite. Nou osi resaman nou ti pe rod volonter pour asiste avek proze. An verite, nou pa'n ganny okenn aplikasyon sorti kot bann Seselwa pour sa pozisyon volonter. E dan sa letid li menm, li fezibilite ki nou pe fer la, dan 53 aplikan ki nou ti annan, zis de ladan ki ti Seselwa. Enn, nou ti'n ofer li en pozisyon konman zofisye senior proze. Selman pour en rezon ou en lot, in decline sa offer. E lot, li ti napa sa leksperyans teren. Akoz sa letid li menm li ki nou pe fer lo Aldabra pour deratiz zil, ou bezwen annan en serten nivo fitness, ou bezwen fit, akoz ou pe mars lo en siperfisi tre gran, ki fer ki ou bezwen aktiv pour ou kapab fer byen sa louvraz. Apard ki fitness, eski i annan lezot kriter ki zot bezwen pour sa bann volonter kapab meet criteria? Definitivman, akoz nou pe koz lo en letid kot nou pe target lera lo Aldabra, i enportan pour bann dimoun ler zot pe apply, ki zot annan sa leksperyans travay avek lespes anvayizan. Lespes ki mannyer zot pou atrape, bann keksoz koumsa. Fodre ou annan sa leksperyans travay ek lespes. Selman plis ki sa, nou toultan, menm si ou napa leksperyans spesifikman avek lera, selman ou annan leksperyans avek larestan lespes, toultan nou donn priyorite pour Seselwa. Ler zot vini ek zot laplikasyon, si nou kapab travay avek ou, ler ou annan leksperyans ki nou dir related, definitivman zot annan priyorite. Ki dirasyon sa proze? Sa proze li menm li, nou pe fer li, nou anvizaze pou pran 3 an. Nou anvizaze fer en deratizasyon, RACE, lo Aldabra. Selman ziska ler nou bezwen etabli eski sa i posib. Savedir dan sa 3 an ki la, nou bezwen etabli, ok, eski avek sa ki nou anvi fer, nou pou arive meet nou obzektif. Mon donn en legzanp. Pour proze, Aldabra li menm li gran. Mahé i antre fasilman dan son lagon. Prezan pour ou fer sir ki ou pe target tou lera e ki lera i pe ganny akse avek sa labwet, akoz nou pou servi labwet, ou bezwen fer bann letid dabor pour gete kote ki annan lera, kan ki zot pe reprodwir, ki pli bon letan pour ou fer sa. Eski ou labwet tou lera pou pran, ouswa i annan bann landrwa, ou konnen, akoz Aldabra, dapre son zeolozi, i ase konpleks, i annan bann trou ki kekfwa ou pa pou arive pour ou kapab distribye sa labwet. Savedir la, nou bi se gete egzakteman si sa i posib. Apre sa 3 an la, nou pou kapab dir i posib, la la ki mannyer nou fer li. La la ki mannyer nou pou fer sir pour dir nou target maximum ki nou kapab, e la la kantite letan i pou pran nou pour fer li. Eski SIF pe ganny okenn sipor avek lezot lorganizasyon, oubyen i en proze ki zot pe fer li zot tousel? Lo kote sipor, wi, nou'n, parey avek bokou nou bann larestan proze, nou'n fer laplikasyon pour nou ganny funding, e i annan en fon Critical Ecosystem Partnership Fund, CEPF. Zot in donn nou 300 000 ero opre de sa 3 an pour nou kapab zisteman reponn sa bann kestyon. Selman avek nenport ki proze, toultan annan sa laspe kot SIF li menm li i bezwen annan sa co-financing. E SIF li menm li in deside pour li met 1 milyon ero pour nou kapab fer sa letid fezabilite. Zot in dir ki ti annan en dele letan pour bann volonter met, fer laplikasyon. Eski la zot pou extend sa oubyen zot pou reste parey? Aldabra li menm li, akoz ler 27 i arive la, nou napa akse avek zil neseserman, akoz kondisyon lanmer i vreman izole. Savedir nou pe travay avek en dele letan ki depan lo, i an deor nou, sa konmsi si nou ti kapab, nou ti pou extend li pli long term. Selman nou bezwen anmenn sa bann volonter lo zil avan 27, akoz sinon nou pou napa fason pour anmenn zot. Savedir, once sa ki nou'n advertise in fini pase, nou pou napa swa, nou pou bezwen travay avek bann laplikasyon ki nou'n gannyen pour nou kapab zisteman zwenn sa deadline. Alafen sa proze, ki lekspektasyon SIF? Natirelman, nou ti pou anvi ki nou'n fer la, sa fezabilite i montre pour dir posib, akoz i pou fer gran diferans pour Aldabra si nou'n akonpli sa proze. Savedir nou lekspektasyon se ki nou annan bann larepons kler, ki metod ki nou pe al servi, ki kantite dimoun nou pou bezwen, kote nou pou met labwet, ki bann labita ki nou bezwen fer sir nou targete. Ou konnen, par egzanp, mangliye. Eski nou bezwen target plis nou mangliye akoz laba i annan plis lera lo lakot? Eski nou bezwen target plis lo lakot akoz lo lakot i annan bann pti torti, e nou konnen pour dir toulede sat ek lera i kontan manz bann pti hatchlings ler zot sorti, eski nou bezwen met nou zefor la? Savedir nou optimistik ki nou ganny larepons tou sa bann kestyon, e sa i pou fer nou levantyalite, nou eradikasyon li menm li pli fasil, pli fezab ki la kot nou en pe, ou konnen, en pe lo petet. Ou dir sa proze konmsi i dire 3 an. Kan ki in konmanse oubyen an prezan ki zot pe al fer sa pa pou konmanse? Nou'n konmanse an Desanm 2023. Desanm 2023, nou'n annan en premye tim, e la zot pe travay, zot pe anmas lenformasyon pour konn plis lo bann aktivite ki pe arive lo zil. Savedir nou estimen, so nou estimen ki an Zilyet 2026 nou pou fini avek sa fezabilite. Aldabra li menm li en sit UNESCO. E lera in ganny entrodwir laba, nou estimen i annan plis ki 200 an depi lera in ganny entrodwir. E lenportans nou war pour fer sa deratizasyon, se akoz nou war ki lera i annan en lefe for lo lekosistenm Aldabra. Zis parey ler ou'n ganny en maladi, i afekte ou fason ki mannyer ou reakte. Ou konnen, i annan, Aldabra i annan en ta bann larestan risk. I annan sanzman klima, resers in montre pour dir son sezon sek pe vin pli long. E ki mannyer sa zil li menm li, son bann lespes ki natif, ki sipoze la, ki biodivers. Se sanmenm sa ki annan sa tit UNESCO dabor. Ki mannyer nou fer sir ki nou donn zot en sans pour zot kapab vin pli rezilyan avek sa bann challenges. Nou krwar pour dir sa rat and cat eradication, li menm li ki pou anmenn sa. Akoz lera li, in montre lo bann zil kot i annan lera la, konpare ek bann zil ki napa lera, ou war en diferans, zot pa zis manz bann, parey mon ti pe dir, bann dizef, bann pti chicks, bann zwazo de mer. Ler zot fer sa la, zot annan en lefe lo lekosistenm antye. Akoz zot redwir sa guano, sa guano ki al dan delo. E annan bann pwason dan delo ki bezwen sa guano, sa nutrients, pour zot kapab grandi, pour zot kapab fer byen. E sa bann pwason, li an retour, i netway bann pti koray, i anpese ki annan sa algi ki pe pouse. Savedir, lera, zis par retir lera, nou pou annan en lefe, nou pou santi li dan tou sa bann laysan lespes. Son zwazomer ki ganny afekte, koray la menm la obor ki bezwen sa bann pti pwason pour feed lo la. E nou mazinen ki par fer sa, en akt konservasyon pli enportan pour nou kapab zisteman anmenn sa rezilyans anfas avek bann larestan keksoz ki nou pa neseserman kapab kontrole, parey sanzman klima. Vi ki bann volonter pe al travay keksoz parey lera, eski i annan okenn prosedir medikal ki zot bezwen fer avan oubyen ler zot sorti lo zil pour retourn isi? OK. I annan de keksoz. Pour okenn staff ki pe al Aldabra, i annan en serten SOP an plas. Definitivman, ou bezwen fer en tes medikal pour gete ou fitness, bann keksoz koumsa. Si tou keksoz i OK. E lo kote travay avek bann zannimo ki sansib, sa nou menm nou SIF, nou'n fer sorti depi avan proze in konmanse, en protokol lo etik zannimo. E dan sa protokol i detaye dan tou bann sit, pa zis lo Aldabra, ki mannyer konman en endividi ou enterakte avek zannimo, ki en fason ki'n ganny prouve ki anliny avek bann sistenm, bann standar enternasyonal lo bann best practices, ki mannyer pour atrap zannimo, bann keksoz koumsa. Nou vwar en size ki annan pour fer avek lapes. Sesel in atenn 12 standar FITI ki linisyativ transparans lapes. Sa i fer ki Sesel in vin premye pei ki an akor avek FITI, en lorganizasyon enternasyonal ki annan 12 manm e ki baze isi Sesel. Tyermenn group bann partner miltisekter nasyonal FITI, Philippe Michaud, ti prezant Minis pour Lapes e Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, avek rapor FITI pour 2023 ki'n ganny valide mwan pase. This report has been the result of a lot of work by the report compiler, as I was mentioning, Mrs Daniela Larue. She's been working very closely with the National Multi-Stakeholder Group, and we've had also the very excellent cooperation from SFA and the staff of SFA. They've been really working very hard on that because the report is not only about the data that SFA has, it's also about statistics. So the report compiler had to constantly be checking the facts, discussing with SFA, sending it to the National Multi-Stakeholder Group, because the National Multi-Stakeholder Group has an important input, because it's not only about getting the data, but making sure that the data is validated and agreed by the group. And the group also comes with recommendations. We also discuss with other ministries, but our main partners really are SFA and the Ministry of Fisheries and Blue Economy. The second important news is Seychelles, rather, is now FITI compliant. And it's been a long process, and this has been the second validation. The first validation, we were assessed as having made meaningful progress, which is good, but not enough. And it was so important to become FITI compliant. And I can tell you, it's not an easy job. It's a very thorough process. The FITI International Secretariat has a look at it, the data, make sure that we are FITI compliant, because, as you know, there are different standards we have to adhere to. Then there is an independent validator, or rather, FITI is one of the commitments that Seychelles has made towards the Open Governance Partnership. And the Open OGP is something that Seychelles has been following over the past few years. And one of the milestones is that Seychelles had to become FITI compliant. So we've achieved this milestone. The other ones were the reports. And even though we are FITI compliant, there's still quite a few things to do to make sure that we maintain this level of being FITI compliant. So we are going to be assessed in 2026 to make sure that we have complied with these extra requirements. Lefet ki nou'n ganny aksepte konm FITI compliant fen Fevriye par sa board enternasyonal, i vedir ki en rekonesans ki nou transparan dan nou bann lenformasyon, dan nou bann relasyon ek nou bann stakeholders. E ke i pa le dir ki akoz nou'n ariv sa staz ki tou zafer i korek. I annan lezot zafer ankor pour fer. Ou konnen, lenformasyon i byen, me selman sa bann lenformasyon i bezwen aksesib. I bezwen ganny konpran par tou bann dimoun ki involved dan sa lendistri. E anefe, i pa zis tou bann peser, i tou bann Seselwa, akoz lapes i pour tou dimoun. Donk tou dimoun i annan en rol pour zwe ladan. E sa i en keksoz ki nou bezwen esey amelyore osi, fer sir ki nou bann data i pa zis bann data ki i reste lo en bookshelf, i en bann data ki dimoun i kapab poz kestyon, pour kapab kestyonnen, i kapab dir nou, be gete, nou pa tro dakor avek sa, eksplike. E nou le osi ki sa bann lenformasyon i kapab itil pour gouvernman modifye, amelyor sa bann politik lapes. Pei ki'n ranpli tou bann kondisyon, preski tou bann kondisyon, me selman ki'n fer nou vin compliant, e sa, pour limaz lapes Sesel, i vreman enportan. Mon remersye SFA pour son sipor dan anmas bann statistik e met an plas en sistenm data ki vreman a en nivo tre, tre elve. 4 an edmi pase, ler mon ti pran sa louvraz, mon ti dir ki mon anvi fer ki Sesel i vin pei ki pli transparan dan lapes dan Losean Endyen e menm dan lemonn. E ozordi, nou'n ganny deklare konman pei ki pli transparan dan sekter lapes dan lemonn. E sa i vreman en rekonesans enkrwayab akoz i montre ki nou annan en sistenm an plas kot nou pa kasyet nanryen, kot nou met tou nou bann lenformasyon a dispozisyon tou dimoun pour fer sir ki ler nou fer byen, dimoun i konnen, ler nou fer mal osi, zot konnen. E pa tou keksoz ki nou fer byen. Nou, par egzanp, zot kapab kestyonn nou lo ki mannyer nou fer lo FADs, lo sa bann rado ki tonm lo nou zil. Nou pa ankor ariv lo en nivo formidab. I annan en ta travay pour nou fer ankor. Me selman, nou, sa ki enportan pour Sesel, se ki ler nou fer byen, lemonn i konnen, ler nou fer mal, osi zot konnen. Ou konnen, souvan, ou pa ganny rekonnet pour bann keksoz byen, me selman ou ganny dir ki i annan keksoz ki pa ankor ariv lo nivo. Alors, mon vreman fyer ozordi ki nou'n ariv lo sa nivo, kot nou kapab dir ki napa nanryen ki nou kasyet. Nou lendistri lapes i open, i en lendistri ki pe grandi, e latransparans i fer ki nou annan en pli bon zesyon, en pli bon management nou lapes. Sirtou, nou'n lager pandan tre lontan pour nou vin sustainable, en lapes soutenab. E ki mannyer nou vin soutenab, se ler nou les dimoun konnen sa ki nou pe fer byen e sa ki nou pe fer ki pa toultan parfe. E se bann dimoun ki pe obzerve, e mon konnen pour dir lo isi Sesel e dan lemonn, nou ganny souvan aklamen pour bann bon keksoz, me selman nou ganny rapel ki i annan keksoz ki nou bezwen fer en pe pli byen. Sa ki fer mwan pli fyer, se ki Sesel in repran sa leadership dan lapes dan Losean Endyen. Nou sa pei ki on top of nou game, ki pe donn legzanp, ki pe set bann standar, e ki respekte bann standar, ki ler i dir kota lo ton zonn, nou respekte sa bann kota. Ler i dir fodre bes lakantite FAD, nou fer li. Nou en pei ki respekte tou bann lareg, tou bann regleman enternasyonal e rezyonal, e sa i fer ki bann pei dan larezyon, dan lemonn, i rekonnet nou konman en lider dan sa domenn. Alors, zot annan en dimoun ki byen fyer ozordi, e ankor enn fwa, mon remersye tou bann dimoun ki'n travay avek mwan, tou bann dimoun ki'n donn zot letan pour nanryen, akoz lo sa board i annan bann dimoun ki dan biznes, ki okipe pe fer zot travay, e zot in toultan disponib pour zot ed nou, pour nou mont nou nivo e pour nou meet bann standar ki sa lorganizasyon i demande. Alors, mon remersye zot ankor. Nou aprezan pas lo en size lasante. Lalis pasyan ki pe espere pour fer loperasyon katarak ouswa ki pa ankor ganny en lapwentman in sorti anviron 3500 an 2010 pour ariv sis an 2024. Sa in en gran lakonplisman pour Lazans Swen Lasante. Sa in posib atraver kolaborasyon avek Teaching Eye Surgery Foundation ki baze Laswis e osi avek led Save Our Seas. E Eye Clinic, parey zot konnen, i tonm anba Healthcare Agency, ki tonm anba Minister Lasante. E pour nou, i en lokazyon pour nou partaz en milestone ki'n arive, e osi partaz bann kolaborasyon ki nou annan e bann travay ki'n ganny fer, sirtou dan sa dernyen de trwa lannen avek nou bann kolaborater. E i enportan pour nou akoz pour la premye fwa, plizyer lannen, nou'n kapab, Eye Clinic in kapab klersi sa waiting list ki ti annan pour cataract surgery. E sa, Dokter Barbe ek tim i ava elabor lo la, me pour nou, i en achievement. Akoz i en achievement, akoz enn, in ogmant nou kapasite locally pour nou kapab fer sa, avek led nou bann kolaborater ki mon ava eksplike ankor enn fwa. Me osi, nou le apresye sa gran zefor ki Dokter Barbe ek son tim in mete pour kapab fer sa arive. Letan sa arive, i enn bann endikater dan lasante piblik pour determinen ki bor en pei i ete dan term servis e kalite servis. Pour plizyer lannen, in annan en waiting list pour katarak e nou'n ganny en kantite konplent dan lepase. E la, dan sa de dernyen lannen, konplent in desann, akoz kantite ka ki ti pe espere in desann e kalite osi in desann. E osi nou'n sanz nou lapros, sa kalite loperasyon ki nou'n fer, i plis aprezan, Dokter Barbe i ava eksplike, i pli pti ki en keyhole surgery. Nou'n deza describe, me zot ava re-elabor lo la. Osi, ozordi, enportan pour nou osi apresye nou bann kolaborater, avek TESS, Teaching Eye Surgery Fondasyon, ki'n zwe en gran rol dan sa milestone ki nou pe selebre ozordi, ki nou'n about clear sa bann backlog, akoz zot, pour plizyer lannen la, zot in ed nou avek training locally, menm enternasyonalman osi, zot in fer sa. Nou tim ki pe travay anba leadership Dokter Barbe. Nou'n fer training dan cataract surgery e prezan, TESS osi in ed nou pour avans en pe plis dan le kote training e fer bann ka ki pli konplike, ki avan nou ti pe anvoy deor pour, konman, overseas treatment. E konmela, nou pe build kapasite ki nou kapab fer li isi. TES pa'n zis vin kot nou, travay ek nou pour training, me zot osi, zot in fourni bann lekipman, bann teknolozi state of the art, parey nou dir, ki dan rezyon nou proud pour nou kapab dir, i parmi bann premye ki'n arive dan rezyon. E zot in kontribye dan bann dernyen lannen, zot in kontribye anver lekipman plis ki lanmwatye milyon ero, zis lekipman. E byensir, nou annan bann sipor teknik ki Msye Pierre osi ti pe siporte. E zot kontinyen pe siport nou in terms of acquisition of lekipman, me osi maintenance of lekipman. Osi, zot in osi ed nou lo kote bann fournisyon, bann, parey nou dir, medical supplies osi, ki menm bann medikaman ki osi tre spesyalize, ki pandan training i entrodwir sa bann prodwi ek nou. So, avek sa, mon ava aret la, mon a donn ou. Sa i vedir mon konmanse la? Konmanse. OK. Bonzour. Mon apel Dokter Roland Barbe, oftalmolozis Sesel, mon sarz CIC Eye Clinic. Ben, bon, depi 2010, an 2010, par egzanp, nou ti annan anviron 3500 dimoun lo lalis datant pe espere pour fer katarak. 3500 dimoun, pa 3500 lizye, en, 3500 dimoun. Sa i vedir pandan dimoun ki ti annan de lizye pour opere. Ti en kantite sa. Ti en latet fermal akoz nou ti depan en kantite lo bann, sa ki nou dir bann visiting surgeon, bann eye camp, bann dimoun ki sorti aletranze pour vin fer eye camp isi. E ti annan problenm mank konfidans, bann pasyan ti napa konfidans dan bann dokter ki nou ti annan dan nou klinik, akoz, wi. Konpran? So, aprezan, gradyelman, nou ti annan sa bann dimoun ki ti pe call tou lazournen kan zot pou opere, i annan dimoun ki'n esper 4 an, i annan dimoun ki'n esper 6 an, i annan dimoun ki'n esper 7 an menm. So, nou bi se ki pour redwir sa lalis otan ki posib, met li tou pre a zero. In pran letan, sa i vedir depi 2010 ziska 2024, sa ti nou latas prensipal pour redwir sa lalis. Nou'n fer nou mye, nou'n ganny korperasyon, parey nou'n ganny dir, nou'n ganny korperasyon avek diferan kolaborater etranze, me selman kolaborater etranze ki'n ed nou bokou plis, se TES Foundation. E atraver zot, nou'n about arive devlop nou skill dan phacoemulsification, ki nou tande andeler dan radyo, dan serten landrwa, pe fer ladvertisman konman phaco laser. Selman nou, depi 2017, nou pe fer sa. E nou'n devlop nou skill ladan ki prezan nou kapab fer sa loperasyon bokou pli vit, ki donn bokou plis swen a en group pasyan alafwa. Par egzanp, si nou pe fer en lalis, nou kapab fer 10, 15, 20 pasyan dan en zournen, ki ede pour deblok sa lalis. So, gradyelman, sorti 2010 ziska 2024, nou'n sorti lo 3500 dimoun ki pe esper loperasyon, nou'n ariv lo zis sis dimoun la aktyelman ki lo lalis pe esper loperasyon. I annan dimoun, mon krwar, letan zot pou tann sa, zot pou dir, "A, be nou osi nou pe espere, nou pa ankor opere." So, sa lalis i bann dimoun ki pa ankor ganny en dat loperasyon. Sa sis dimoun pa ankor ganny en dat loperasyon. Pour diferan rezon. Rezon medikal sirtou. Me bann lezot dimoun ki zot dir ziska prezan zot pa ankor opere, i annan apepre en trantenn zot, zot in fini ganny zot dat pour opere. Fevriye la, zot pe al opere zot tou sa trantenn dimoun. So, nou pa met zot lo lalis datant akoz zot deza annan en dat. OK? Zot organiz zot, zour ki nou'n dir zot vini, zot vini, zot fer zot loperasyon. So, achievement prensipal, sorti 3500 dimoun pour nou ariv sis dimoun ki basically nou kapab dir zero waiting list. Sa en achievement enorm. E pour nou konman en pei, i en achievement ki overdue depi lontan, nou ti merit ariv la, akoz popilasyon i ase pti, nou kapab manage konpare ek bann gran pei kot i annan milyon dimoun. Me selman nou, par egzanp, 2019, nou ti pre pour ariv lo sa pwen, me selman ti vin COVID, in met nou en bann retar, ki gradyelman nou lalis in remont ankor ziska 600, me apre la nou'n desann, ariv zis sis dimoun ki reste lo lalis. Apre, pour lezot devlopman, nou'n osi pandan sa letan, ant 2010 a 2024, arive train ankor de zenn Seselwa pour join group konman ophthalmologist. Savedir, an tou, Sesel i annan li trwa Seselwa aktiv ki pe partisip dan tretman bann maladi lizye dan servis Minister Lasante. Of course, dan prive, i annan enn de lezot dimoun, me selman dan Minister Lasante, i annan trwa nou aktiv ki pe fer li. I annan de, sa de lezot, zot ankor pe aprann zot bann surgical skills ki, hopefully, avek lefor ki nou pe mete avek TESS Foundation, dan en an koumsa, zot a'n kapab, zot osi at par, zot kapab fer bann loperasyon katarak e bann lezot loperasyon ki neseser pour amelyor servis. Me selman, se ki mon ti a kontan Seselwa i konpran pour dir, dan Minister Lasante, nou pe fer nou mye pour nou avans nou servis. E mon a dir zot, mwan personnelman, pour dir sa kalite servis ki nou pe donnen la, aktyelman dan Minister Lasante, i egal servis ki zot kapab gannyen dan prive, e dan bokou sirkonstans, i bokou pli avanse ki servis prive. Sa ki mon ti a kontan Seselwa pour konpran. Apre, next step prezan, nou pa kapab zis asize konmsi nou ariv zero waiting list, prezan nou asize, nou donn bal, nou danse, non. I annan ankor lezot keksoz pour avanse. E enn, se ki nou annan bokou pasyan dyabetik Sesel, e dyabet i enn bann problenm ki atak lizye e fer dimoun pa war kler. E bann aveg ki zot vini, bann ka ki vreman i difisil pour trete si nou les li avanse. Alor, nou lot target la, se ki pour adres bann pasyan dyabetik boner, avan ler zot konmans ganny konplikasyon lizye. Akoz i annan bokou dimoun i krwar zot ganny dyabet, zot kontrol zot dyabet, zot war kler, zot lizye napa problenm. Ler en dimoun dyabetik i konmans pa war kler akoz konplikasyon dyabetik, mazorite letan in tro tar. So, nou bi la prezan pour fer depistaz pour atrap sa bann dimoun boner. Of course, bann ki vini ki tar, ki annan zot konplikasyon, nou pa les zot tonbe. Ziska prezan, nou ti pe anvoy zot India pour zot fer zot loperasyon konplike. Malerezman, letan zot al India, i pa zis en vizit. Zot al enn fwa, ganny tretman, ganny met delwil dan lizye, zot bezwen al dezyenm fwa pour tir delwil, i annan ki al en trwazyenm fwa. So, i kout larzan pour Larepiblik. The next step, savedir ki nou pou fer, bann dimoun ki bezwen al tir delwil, par egzanp, nou'n konmanse la, zot tir zot delwil isi, lokalman, avek Fondasyon TESS, nou pe avans sa. E pandan sa dernyen 3 semenn la, an Zanvye, sa ti nou bann travay prensipal ki nou ti pe fer, nou ti pe fer bann loperasyon retina, sirtou pour tir delwil dan lizye, pour ki sa bann dimoun pa bezwen al aletranze. Of course, letan i fer sa isi lokal, sa bann pasyan i pli konfortab, zot annan zot dimoun isi, dan lakour, zot bann fanmir ki kapab pran swen avek zot, zot bann pros i la. Konpare ek letan zot al India, zot tousel laba. Zot bezwen depan lo servis lezot pasyan ki avek zot, ouswa sa bann dokter, bann ners Endyen. So la, letan nou fer isi Sesel, i en gran pa an avan, akoz premyerman, pei i ekonomiz en kantite larzan. Dezyenmman, pasyan i pli konfortab. Zot ganny zot swen lokal, zot swen a domisil. Next, ankor, enn de bann loperasyon ki nou'n fer, bann loperasyon ki nou apel sa diabetic retinopathy, bann diabetic retinopathy advance, kot i annan bokou sennyman dan lizye, kot i annan retina ki pe dekole akoz dyabet. So, i annan apepre en sis pasyan ki nou'n adres sa problenm. Pa ti en louvraz fasil, me Nou'n nabou arive, nou'n nabou soulaz zot dan zot problenm, sa ki ti war zis lonbraz, konmela i konmans war ledwa, i konmans war dimoun pe pase, so i en gran lavans. E an menm tan, i en loportinite siperb, pa pour zis bann pasyan, me pour nou osi dokter. Akoz nou ganny ekspoze a bann nouvo teknik, nou ganny train a bann nouvo teknik, ki en zour nou osi nou a vin endepandan, ki petet en zour a lavenir, mon lespwar aktyelman a lavenir pour vwar ki Sesel osi vin en sant dantrennman, kot dimoun i vin isi, i vin aprann travay avek nou. Nou konnen nou kapab fer Sesel, nou montre kantite dimoun travay nou. Selman, i pou pran letan, i pou pran konfidans. OK? So, la apepre kot nou ete. E byensir, nou annan ankor en lot zenn dokter ki pe fer son training final pour li vin oftalmologis, li Kiba. Nou ekspekte ver lafen sa lannen pour retournen. E osi a join nou team, e osi a ganny bann training avanse, parey ki nou team lokal pe gannyen. Pour fer sir ki annan kontinite, akoz dan en sitiasyon koumsa, i enportan pour annan kontinite. Akoz dan lepase, nou ti annan, par egzanp, bann gran waiting list. Akoz ti napa kontinite. I vin en dokter etranze, i travay 2 an, i travay 4 an, i ale. Apre nou esper ankor 1 an, 2 an pour en lot vini. So, mwan depi ler mon'n vini, depi 2010, sa i ti mon latas. Nou fer kontinite. Savedir, mwan, mon amelyor mon teknik, mon train dimoun, bann zenn dokter, zot amelyor zot teknik. Konmsa letan demen mon sorti, mon ale la, nou pou napa ankor backlog. Nou pou kontinyen donn en bon servis alaoter. Wi, nou annan en dokter etranze, en dokter kiben. Nou ganny bann korporan kiben ki zot kontra i 2 an, 2 an, 3 an. Me selman avek bann sitiasyon koumsa, ou pa kapab fer kontinite akoz sak dokter i vin avek son standar, avek son konesans. So, pour nou fer kontinite, fodre annan dimoun ki la full time, kot nou kapab kontrole, nou kapab ogmant zot standar, e nou konnen pour annan sa feedback ki pour kontinyen benefisye servis. Et à être présente et de créer une collaboration qui dure depuis 2018. 2017 a été signé, 2018 s'est mise en place. Et donc, nous avons déjà traversé deux présidences, deux ministres, et cetera. Donc nous commençons à avoir une certaine légitimité au niveau de la durée. La plupart des projets durent moins de 3 ans, 5 ans. Là, ça commence à devenir plus efficace. L'idée de la fondation TES, Teaching Eye Surgery, TES, Teaching Eye Surgery Foundation, est une fondation qui a pour but d'enseigner la chirurgie de l'œil, surtout la chirurgie compliquée de l'œil, sur le territoire élargi de l'océan Indien. Nous étions pendant 20 ans à Maurice. Nous sommes arrivés à un point où les chirurgiens locaux ont été formés et c'est à eux maintenant de transmettre leur savoir. Et maintenant, nous avons donc, on a conclu qu'ils devaient s'avancer tout seuls et j'ai eu l'occasion, par la vie, de rencontrer des différentes personnes de Seychelles, dont l'ancien président Mancham et la fondation SOS, Save Our Seas, et par là même apprécier l'amitié de monsieur Suleiman. Il est très important de mentionner les gens qui nous soutiennent. SOS est fondamental pour nous. Monsieur Suleiman est la personne qui le représente et TES est l'instrument. Je reviens sur l'instrument. TES est composé d'un président, c'est moi, et de collaborateurs. Et nous essayons de prendre des collaborateurs qui ont, d'une part, l'habitude de travailler dans des pays qui sont différents des nôtres et qui, d'autre part, ont pourtant un savoir-faire au top de notre niveau, si possible. Par exemple, je passerai la parole après à professeur Prunté, qui est un chirurgien très connu en Suisse et qui fait un travail extraordinaire et qui est d'accord de partager son savoir aux Seychelles. Nous avons beaucoup de chance. Je parle de l'ingénieur, senior engineer Pierre Witz, qui est quelqu'un qui est respecté dans tout le milieu de l'ophtalmologie, quelles que soient les compagnies, et il domine le sujet de la technologie. Donc, nous avons une chance d'avoir créé un noyau. Est parti avant un docteur Roux, qui est un chirurgien de la cataracte, qui a une très bonne réputation chez lui. Et tout le monde y met de son cœur. Nous avons eu la chance de pouvoir travailler et développer progressivement une amitié avec le docteur Barbet. Et nous avions conclu que le premier but était de faire disparaître la liste d'attente. Il est normal qu'un pays ait à peu près 3 mois de liste d'attente. Ça, c'est tout à fait normal. 1 an, 2 ans, 3 ans, ce n'est pas normal. Et c'est là où on en était avant. Donc on a dû contribuer en amenant différents chirurgiens pour faire le travail et de réduire ces listes d'attente. Et Roland Barbet est arrivé à la faire disparaître. Et ça, l'effort qu'a fait le ministère, Madame Peggy Vidot, est très important dans le sens où elle s'est donné les moyens de réussir ce challenge. La ministre de la Santé a vraiment soutenu ce programme et ce projet tout le long, et tout en laissant le choix démocratique de faire un peu comme nous proposions. Et elle nous a fait confiance. Dany Louange est devenu un ami et depuis des années, il nous soutient. Tout ça, c'est important de le spécifier parce que sans ce terrain-là, sans le terrain local, rien peut être fait. Nous, on va simplement apporter une compétence que nous avons ici, ailleurs ou chez nous. C'est simplement une analogie. Par exemple, vous voulez acquérir un nouvel avion de transport sophistiqué, il faut former les pilotes. Ben voilà, nous sommes les formateurs de pilotes. Et nous participons aussi un peu soit au choix de l'avion, soit au financement de l'avion, surtout par la fondation TESS et la fondation SOS. D'accord ? Donc c'est très important d'avoir toutes ces structures en place. Cette année, nous avons mis l'effort sur la chirurgie de la rétine, parce que dans un premier temps, il faut faire un dépistage, screening, pour les patients diabétiques. Ensuite, il faut sélectionner ceux qui ont besoin d'une photocoagulation au laser. De tous les patients diabétiques, tous n'ont pas besoin parce qu'ils sont pas au même niveau, mais ceux qui en ont besoin doivent avoir une photocoagulation au laser, donc un ou deux lasers qui fonctionnent parfaitement bien dans le département d'ophtalmologie, bien sûr. Et ça, c'est très important. Ensuite, ceux qui ont dépassé le stade de la réparation ou de la thérapeutique seule du laser vont nécessiter une chirurgie qui est malheureusement tout de suite assez compliquée, voire très, très compliquée. Et c'est l'effort qu'on est en train de faire maintenant. La cataracte est acquise, le screening du diabète dépend du ministère, Madame Peggy Vidot s'en occupe, Dany est très concerné, et maintenant, on rentre dans la technologie de la chirurgie des cas compliqués. Se avek sa size lasante ki mon termin News Extra pour sa semenn. Mersi pour ou ki'n swiv. Prosen randevou avek lasal nouvel i Zedi.